durus aksi semat titiang. Singgih Ratu Betara Siwa, aksi sinembah pangubaktin titiang. Titiang nunas pamit jani. Sané mangkin titiang nglungsur mapamit ring anggan Betari. Suban puput matur sembah. Risampun Ida Betari Uma ngaturang sembah pangubakti, raris Ida mapamit. Raris turun ka sekala. Digelis raris Ida Betari Uma nyekala ring mercapada. Mabur lampah Ida Betari. Kebur pamargin Ida ka angkasa. Makebur raris pamargin Ida ring akasané. Ring bara nglawat genah I Lembu Putih. Ring langit Ida ngobya kawéntenan I Lembu Putih. Ring langité punika raris Ida nodia kawéntenan Lembu Putih punika. Ngantos lesu lampah Ida mangulayang. Marasa kenel nika ngider-ider di duur langit. Irika raris marasa kenyel, capek Ida ring ambarané jagi ngrereh kawéntenan Lembu Putih punika. Nglawat genah I Lembu Putih. Mrika raris Ida Betari Uma kantun ngrereh genah Lembu Putih punika. Masih durung kacundukan. Kemu mai nyen Ida ngrereh ngrereh kawéntenan lembuné punika nénten raris kapanggih nyantos mangkin sapunika. Malih Ida ngundang lampah. Malih raris Ida nyoba sapunika mangda tatas ketemu kacunduk sareng lembu putih punika. Mider ngeder maring langit. Angob pisan, ngiber-ngiber Ida ring ambara, ngwéntenang mangda matemu ring lembu putih punika. Kancit ana katon ana wana sriping. Sing uningakin wénten alas sané dahat Irika raris Ida ngatonang alas sané madurgama pisan. Panggabung gitu, gitu. Tunsat ke munyin ke nuku suang kepala gitu. Terus sing gabung gitu. Oh, gitu ya. Makanya sing nyak dia satu ada.